Юлдаш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле кис республика! Күрдегеҙме? Беҙ машинабыҙҙы йыуып алдык. Шаяртабыҙ, алыштырдык. Өфөнөң ҡара ҡарында яҡшыраҡ күренһен тинек. Машина аҡ булыуҙан файда юҡ. Намыҫың пак булмаһа ти халыҡ мәкәле. Беҙ намыҫлы хеҙмәтебеҙҙе дауам итеп, сираттағы сәйәхәткә саҡырабыҙ һеҙҙе, хөрмәтле дуҫтар. Рәхим итегеҙ. Беҙҙе тағы алып китте асфальт юлдың таҡыры. Янымдағы аҡ машина тиҙерәк йөрөр, ахыры. Тикшереп ҡарайыҡ. Әнә китергәндәйем киттек. Шунан, егеттәр, Оскар премияһын тапшырыу тантанаһын ҡаранығыҙмы? Юҡ. Юҡ, беҙҙең ваҡытҡа уңайһыҙ булды ла инде. Уны ҡарау ғына түгел, хатта алып барыуҙан да беҙ баш тарттык. Шулай бит, егеттәр? Эйе, ваҡыт арҡаһында һәм Аҡса. гонорар арҡаһында, түбән гонорар арҡаһында. Шуға күрә быйыл Оскар премияһын бөтөнләй алып барыусыларһыҙ үткәрергә булдылар, әммә беҙҙең тапшырыуҙа алып барыусылар әлегә кәрәк. Һәм улар яңылыҡтар сүпләүҙе башлай. Ихтибар, ихтибар, ихтибар. Тәүге яңылыҡ бик актуаль һәм айыҡ. Ҡоро сауҙа ваҡытын арттырырға ниәтләйҙәр. Алкоголь эсемлектәрҙе әлеге ваҡыттағы кеүек киске сәғәт 11-дән 8-гә тиклем түгел, киске 10-дан иртәнге 10-ға тиклем һатмаҫҡа уйлайҙар. Йәғни 12 сәғәт дауамында алкоголь һатылмай. Эйе. Дәүләт думаһына әле Михаил Сергеевич ҡайтҡанмы, Горбачев? Ә мин әйткәндәй хуплайым был алымды. Бөтөнләй арыраҡ барырға кәрәктер. Алкогольды һатыу ваҡытын 1 сәғәткә генә ҡалдырырға. Һәм көн һайын ул төрлө сәғәт булһын. Һәм берәү ҙә алдан ул сәғәтте белмәһен. Шәп. Һәм һатыусы араҡы алыусының артынан тамағыңа торғор тип ҡысҡырып ҡалһын. Эйе. Шунда инде эскелек кәмер. Эсеүселәр һаны кәмер ысынып. Бында әсе һүҙҙәрҙе әлбиттә өҫтәргә кәрәк. Бауырыңа цирроз ҡуңғыры. Әлеге тәмәке ҡаптарында нинди ҡурҡыныс яҙыуҙар бар, Эйе. шуларҙы араҡы шешәләренә лә яҙыр кәрәк. Һатыусылар бергә рәхмәт әйтмәһәгеҙ ҙә була. Егеттәр, ошо был аҙнала әйткәндәй компьютер башҡортса шиғыр яҙып ҡараған. Борис Орехов исемле ғалим шунда яһалма интеллект эшләгән нейроселтәр бик күп шағирҙарҙың ижадын анализлағандан һуң үҙаллы шиғыр яҙып ҡараған. Бына ҡайһы берәүҙәре. Кешелек тауышы күктәр башын эйгән бөтә донъяға. Бер көн һайын йәндәр йыраҡ булды. Тауҙар аша йөрөй балалар. Бер ер булып күктә йәшәр быуын, тик бер таңда алыҫ ергә талпынды. Шәп. Япон шиғырҙарына оҡшаған. Һәр хәлдә һинекенән яҡшыраҡ килеп сыҡҡан. Мәғәнәһе бар. Йырға һалырлыҡ. Сөнки бөтә шағирҙар да шуны белә. Ни тиклем шиғыр мәғәнәһеҙерәк, шул тиклем кешеләр уның эсендә мәғәнәне күберәк эҙләй. Ярай. Был мәғәнәһеҙ шиғырҙы ла шул тиклем матур итеп тасуири, хисле итеп уҡының, шуға күрә матур ишетелде беҙгә. Һәм Иманым Камил ошо шиғырҙы берәй көйгә һалып, йырсыға һатһаң, ул бер ҙә хәйләне күрмәйенсә сәхнәгә сығып йырлаясаҡ был йырҙы. Берәй заманса йырсыға. Илебеҙҙең баш ҡалаһында такси водителе пассажирҙың картаһынан үҙенә 60 000 һум күсергән. Ул бер ҡатынды ҡаланан аэропортҡа тиклем ултыртып еткергән. Ҡатын иһә аҡсаны күсерер өсөн ҡушымта менән ҡуллана белмәү хаҡында әйткән. Водитель аҡсаны үҙ аллы күсерергә булғанда, юл хаҡына өҫтәп 60 000 һумды үҙенә осорған. Һәм ҡатын шунда уҡ белмәгән әле, картаһынан 60 000 юғалғанын. Әгәр ҙә ҡатын һиҙмәгән икән, тимәк, ҡаланан аэропортҡа тиклемге юл шул хаҡҡа торошло булған? Бер ҙә айырылмағандыр хатта. Эйе. Хәҙер бит ысынлап та юл хаҡын бензин хаҡына ҡарап ҡуялар. Эйе, һәм Мәскәү хаҡын беҙҙең хаҡтар менән сағыштырырға ярамай ҙа. Яҡынса бензин хаҡын белгәндә, ғәҙелдер ул 60 000 һум. Егеттәр, бәлки беҙ бөгөнгө ҡунаҡты счетчикка ултыртайыҡтыр. Килеп сыҡмаҙ. Ғәҙәттә ул үҙе кешеләрҙе камераға төшөргән өсөн аҡса һорай. Шуға күрә ҡаршы алығыҙ 7 медиа видео студияһының ойоштороусыһы һәм етәксеһе Батыр Ғәлимов бөгөн беҙҙә ҡунаҡта. Алло? Батыр, юғалып ятыр. Һин ҡайҙа ул? Сәләм. Сәләм.
Ә нигә сыкмайһың? Без һине Килдегезме? 3 тапкыр көтеп утырабыз. Безнең эш юк дип уйлыйм мени. Ярай. Хәзер сыгам. Көтәбез. Әйдә. О, ниһаят. Сәлам. Әйдә, рәхмәт. Рәхмәт. Аба. Өс батырдан бер батырга сәлам. Сәлам иттер. Сәлам. Бер батыр, ете батырга торырлык. Йете медиа батырга. Әйе. Козгалдыкмы? Батыр үзеңнең һөнәри кулдарың, һөнәри күзләрең белән безнең камераларда тикшереп ал. Барга дуэльме? Әйе. Менә шәп төшерә. Общий план. Менә крупный план. Дөрес. Бана иң крупный. Батыр, һин кешеләрне камерага төшереп акса эшләйһең, ә үзең камераның бул ягында булу һиңа охшаймы? Нисегрәк? Төшергә яратаһыңмы? Яратам, үземдә дә төшерергә яратам, кешеләрдә дә. Кешеләрне төшерүсен акса алам, ә үземдә булай бушлай төшерәм. Ә ниндидер клипта үзеңә төшергә туры килгәне булдымы? Я, минең кәләшем төшкән бар, кызым төшкән бар, улым, үзем юк төшкән бар. Гаилә бюджетын бергәләп тулгандыраһыз. Әйе. Кайһы башкарасы менән эшләве һиңа иң уңайлы? Әгәр ярсы нимә төшергә белә икән, Акса түләй икән. акса түләй икән, үзе талантлы икән, кадрда үзе һәйбәт төшә, һәйбәт тота икән, шул артистлар менән эшләү уңайлы. Димәк, Радиктан башка кем тагы бар? Ренат, мәсәлән, RNT. Ирина Эренти. Әгәр артист эксперименталь якка бара икән, уның менән эшләүе рәхәт. Без нимә әйтһәк, ышанып Тапшырай. тапшыра икән эшләүде. Язмышын кулга. Клибын безгә шунда эшләүе рәхәт һәм уңайлы. Һин төшергән иң кыйммәтле клип. Шул Радикка Таиландта төшергән клип. Клип Ул сыга. әле сыктымы ул? Ул сыкты, Күпме дип һорамайбыз, бәлки үзең әйтерһең. күпме тип һорамагыз. Һин әйтмәйһең. Ул һәм безнең төшкәлә инмәйме? Әйе, минең дә төшкә инмәй. Ул нисектер кайдалыр юк булды ла куйды. Юлга гына безнең 100 мең Таиланд якын түгел инде. Ул Баймак районына барып Кайындар арасында төшерү түгел. Әйе, шулай. Клиптың хакын нимәнән сыгып билдәләйһегез? Кыйммәтле машиналар менән, аны спецэффектлар менән, Декорациялар. декорациялар менән ул яктан шунан сыга инде клип. Күпме артистлар катнаша клипта, актер, реквизиттар. Геройдар. Әгәр без профессиональ актерды сакырһак, әлбиттә ул хакын Профессиональ кемәлдә һорайсың. Әйе, профессиональ яктан акчасын аласак. Батыр, һинең иң катмарлы эш көне. Касан булды ул? Кайһы артист менән һәм ниндәй клип? Бөтә эшләр катмарлы һәм иң катмарлырак балалар менән эшләве. Без былтыр яңа елга арналган клип төшердек Октябрьскийда. Без бер өйдә 30лаган кеше балалар белән, ата-әниләре менән кыен булды эшләве. Балаларга барбер күп нәмәне аңлатып булмай. Балалар иң яхшы актерлар диләр. Уны ла дөрес. Әмма эшләве кыенрак. Балалар менән аңлашылды, ә бына Рәсәй эстрада йондызы Лабада менән бер хәл килеп сыкты. Четерекле, үзенчәлекле дип әйтәйек. Ничек килеп сыкты һәм ул ничек тамамланды? Уны без белмәгәнек, уфтанмак клипты сыгардык та, шунан һуң миңа дуслар әйтә, менә Лабаданың клибында һинемак уфтанмала хәрәкәттәр бар. Карагайны Охшаш сюжет. Әмма уларның клиптары безнең клиптан аерыла ул барбер. Һәм мин шуны бергәләп кадрдарды кушып ролик эшләгәс, кемдән урлаган тип был хайп килеп сыкты. Һәм шул видеонан һуң йөзләгән просмотр күбәйде клипка. Белдегезме? Мин махсус рәвештә шулай хайп тотыр өчен эшләгәнһеңдер дип уйлаган. Әйе, дөрес шулай.
Шулай килеп сыктылар. Алабада үзе явап кайтарманы. Иә, қайдан да. Қазандан миңа бірнеше тапқыр шылтыратқаны бар. Мына біз сізге шылтыратабыз. Иск турасында мен айтамын, ненде иск? Бір нәмәле мында бір нәмәле жоқ, былай еттер болдыға шайырту болды, шыға. Жарай. Біздің хәзер көңілдеребез тынысланды. Тыныс йоклай бит. Айдар буе бізді бұрсыған һорау. Уфтанмай йоклай бит. Безнең арала Жігіттер уфтанмаған. Безнең арала бәхәс тудырган һорау ине. Әйткәндәй, Батыр, һин үзең төшергән тәүге клипты иҫләйһеңме? Әйе, мен тәуге клип Радикка болды. Ул мына яшь егет. Радикта Элвин түгел ине. Иә, әйе, Элвин түгел, Радик. Онда менің видеокамера бәләкәй генә була торган. Интернет кайдаган кем миңа килеп бушлай төшерә ала. Мен әйтәм, әйдә киләм. Килдем дә төшердем. Ул моментта экранда бернисә экранга бүлгән клиптар модалайны шулай дип төшердем дә. Ниндәй йырга клип ул? Белмәйм. Башкорт йыры инде. Һин әле канәгатьһеңме ул хезмәтең менән? Карарга уялмайһың. Як, уялмайм. Мәсәлән, без Радикка шундый һорау бирдек. Һин үзеңнең репертуарыңдан яшь сактан йырлагандан алып, нинди йырыңды алып ташлар идең дигәндә, ул үзенә охшамаган, ниндидер рус сүзләре каптырган йырды алып ташлар идең. Димәк, һинең ижадыңда Як, ундай клиптар, видео язмалар юк. Бар. Ниндәй язмалар? Шулук ян фильм әлмәмтә мен карый алмасын. Нык куркынысмы? Куркыныч түгел. Нисеген бер нәмәле белмәенсә шул кино төшергә булдык. Сюжеты юк. Кулда камера гына. Актердар булай Ташка үлсәрлек. Дусларыбыз, камера, бер генә камера, свет, бер нәмәле юк. Төшердек тә һәм бөтә республикага беренче башкорт ужастигы тип Яр алдыгы. Сынап, ул моменттан алып безнең шул Етимедия шул барлыкка килде инде 12-нче елда. Ошай уенда уймак сыгарган. Ижадтың ондай да осырлары булырга тиештер ул. YouTube сайтында иң күп караудар йыйган һезнең видеога ниме ул? Ниндәй видео? Шул радигинде Иламай Архама 4 миллиондан үтте. Һез караудар өчен аксалаһызмы? Як. Без алмайбыз. Радик алайын. Әйе. Без ул клипте үзебезгә лә hala алмайбыз. Халалабыз, әмма ләкин монда YouTube ниме клип сыгара правообладатель Элвин Грей һәм ул видеоны һез монетизировать итә алмайсыз. Һәм башка клиптарды алганда ул барыбер күп просмотрлар йыймай. Рәсәй йондызларының кемеһенә һәм нинди йырга клип төшерәң? Шул ук Бабек Мамерзаев. Әйе, ул бит Рәсәй кимәле артист әйтергә була. Black Star төркеме, уларның да безнең Тимати. Һәм без үзебезгә план куйдык, быел Рәсәй йондызына клип төшерергә. Без әле моментта хәзер хаттар әзерләп, бөтә продюсерларга язып, һәм әлбиттә кемдер шулай итеп безгә җавап бирер. Әмма Рәсәй йондызларының да төрләре бар бит. Юршат Нуров бар. Әйе. Әйткәндәй, Андрей Губин бар эргәләгән яшәй. Өфеле яшәй. Хәзер Уфага үскән. Шулаймы? Әйе. Губинмы? Әйе. Аллаһка шөкер. Шул яшь йырчыларга төшерергә кызыграк инде. Аларның йырдары ла заманса. Әмма Филипп Киркоровтың YouTube-тагы караудары күбрәк яшәсләр арасында ни дисәң? Ну, Филипп ул айрым тенденция инде. Әлеге лә баягы кайын арасында торып йырлап клиптар төшерү әлеге вакытта башкорт эстрадаһында юкка сыкты дип әйтерлекме? Юк, зыкманы. Команда төшерелә. Команда төшерелә. Серитеп әйтәм, без дә төшерәбез. Бер кем дә әйтмәгәнме? Төшерәгез. Әй, төшерәбез. Бұл инде финанс яктар романс йырлаган вакытта була. Бәлки йырчылар үзләре шулай теләйдер. Әйе. Минем шунда төшкән килә. Заказчик нимә теләй, без шуны төшерәбез. Әгәр ул йыр кайындар торганда булгас, нимә эшләтәң?
Юк, минемчә, Урманга улар сыгарга. бер кайда юкка сыгарга тиеш түгелдер бундай клиптар. Улар бит безнең эстрадабызның асыл ташы, мөмкинчәлеге һәм нигезе хатта. Әйттең һүз. Old school. Әйе. Минең уйлавымса, нисек төшерәһең? Ул любой ердә яман төшергә лә, һәйбәт тә төшергә була. Батыр әле лә белеп тор, без һине бушлай алып китеп бармайбыз. Шулаймы? Моның өчен һин безгә клип төшерергә тиеш була сакын. Әтү борылыгыз. Хәзер зиннәгә бармайбыз әтү. Кем дигәндә пальмалар арасында булырга тиеш. Ярай, мин Әйе. сезгә бер һәйбәт кенә студия күрәтәм, монда заманса фондар, бер ниндәй дә агач юк. Агасты компьютерда гына эшләйсең. Компьютер графика. Графика, графика бүгін булмай. Ярай, Бардыр, батыр, бардыр, ул булыр бардыр. аныграк. Әле иһә безнең махсус һынау аша үтәргә тиешең. Әле һин без һиңа һораудар бирәбез. Әйе. Ул һораударга һин 5 секунд эчендә җавап кайтарырга тиешең. 5 бармакты бөккәнсе, Әйе. һин җавап бирергә тиеш. Мәсәлән, беренче һорау, батыр. Йомыртка һалган 3 хайванды санап сык. Бер. Йылан, крокодил, 5. Тавык, Һәм тавык. Каз тавык күркәне әйтәң дә бер секунд вакыт кирәк була Шулай шул. инде. Кышкылыкка тозлана торган өс яшел сәне ата. Бер. Кәветтә, 4 5 5. Кыяр һуң. кыяр, Дорос мол. помидор. Помидор. Һинең баксаң юк бу. Күп булар. Баксам бар ул. Мин баксала, Барганың гына юк. күреп кенә алам да. Ул баксаны видеога гына төшерә. Ярай, киттек артабан. Минән дә һорау булһын. Әкияттәге 3 батырды ата. Камыр батыр, Урал батыр, Ике. Өс. Ете батыр. Ете батыр, Камыр батыр, Камыр Урал батыр. батыр. Һәм Етегән батыр. етеген батыр. Етеген батыр бармы? Бир тыңлар батыр, күп уртлар Ятыр батыр. батыр. Акъял батыр, Клип төшерер батыр бар тагылар. Альп батыр һәм башкалары. Һәм мин камыр батыр булам. Ярай. Быелгы Оскарга дәгъва иткән 3 фильм. 1, 2, 3, 4, Выживший. 5. Быелгы. Быелгы. Бул бултыргымы? Әйе. Димәк, һин камера косаклап йөргән башка кешеләрнең уңыштарын менән кызыксынмай. Я, кайдан? Вакыт юк уга. Кызыкынмайсың, ничек төшергәннәрен дә карамайсың. Яңа спецэффектларда Яңлыш кына күреп калырга да мөмкин бит. үзем Чөнки Оскар бүтәнен премиясын үзем генә ошо өйрәнәм. көндәрдә генә тапшырдылар. Ярай улайһа. Ошо ютыкта һиңә тагыла бер һорау. Голливудтан 3 режиссер да ата. Бер билдәле. Люк Ике. Бессон, Стивен Спилберг, һәм 5. Джеймс Кэмерон. Джеймс Кэмерон. 6. Һинең үз таймерың. Минең үземнең таймер. Ярай, безнең һынау аша үттең икән дип ышанайык. Хәзер иһә без һинең һынавың аша үтәсәкбез. Әйдә. Ягъни һинең менән бергә клип төшергән артистлар үзләрен ничек тоя икән? Шуны тойрып Инде үзләре ишетә икән. Бер клипте 6-7 сәгатьтә төшергә була. Монтаж. Монтаж Йылдарга булуы мөмкин. иң тиз бер көндә эшләргә була. Һәм иң озак эшләве Низек була? укыганы бар, ул теге минән генә тормай, ул теге ярсалардан гына кайбер моментта тора, ул теге яр әзер түгел икән. Мәсәлән, шул Шундый мәлдәрдә була. Яра әзер түгел, клип әзер. әйе, ул теге сведение буенча, төрле нәмәләр буенча онда ярда әзер булмаһа без көтәбез. Шул ук радикат без бит былтыр төшердек. Январь айында һәм 1 елдан гына сыкты ул клип. Шул 1 ел безне касан клип сыга дип Ясыттылар. Алло? Бывают же в жизни минуты, что вовсе не хочется жить, а хочется плакать под утро, молчать и крепко любить. Хәзер сакта без генә гаепле түгел дип әйтергә була. Тел кысып тора бу. Тапшыру башыннан бирле. Шул хакка бәйләнгән. Хакмы? Хак тураһында. Әйдә әйтәйм, 50 меңдән 300 меңгә тиклем клиптар төшергән бар.
Әлегә шулай гына. Онда юл хакы инәме? Әгәр икенче республикала булһа, юл хакы алабыз инде, айрым. Татарстанга барһак, или Мәскәүгә барһак, Силәбегә шул хакы алабыз. Һиңа Ул Башкортстанда илмәй. конкуренттар бармы? Безгә? Әйе. Тимур Ганиев дигән бер шәп кенә клип төшерүче егет бар. Ул төшергән моментта мин камерала тота белмәйнем. Ул тәҗрибәле. Әйе, ул тәҗрибәһе уның күбрәк һәм уга карап мин өйрәндем һәм уны әзрәк кенә үтеп тә алдым дип Кыстырыклай башларым. дип әйтергә була. Менә шулай. Яшьтәр үтә. Яшьтәр яман хәзер. Безнең Башкортстанда клип төшерүчеләр кешеләр күбрәк булган дип шуны әйтәм дигәнем. Безгә конкуренция кирәк. Сифатлы клиптар Әйе. төшерүселәр. Импровизациядә нимәштәк? Репетиция. Мин битбокс эшләмәһез йырлайыгыз. Әйдәгез. Поехали. Ağılla, uylarım ağılla, Niler bulur dağılla, Dünyalar yol alla, Yardım bizge Allah. Һүзләрне белмәгезме? Юк. Бедрадико. Ай Алла. Шәп ату. Безнең йырдар 1 елдан гына әзер була. Клиптан һуң. Хөрмәтле дуслар, бүген бездә кунакта Yetim Media Production студияһы җитәкчесе һәм клипмейкер Батыр Галимов булды. Уга рәхмәт, Батыр. Без бүген чемпионнар булдык. Әйе, иң мөһиме клип төшерүдең еңел эш түгел икәнен аңладык. Ул машинага утырып кына тапшыру төшерүдән күпкә кыенрак булды. Һәм без буга батырсылык иттек, һәм һез буны тапшырып алганда күрерһегез дә. Әлегә һау булыгыз. Был йырды башлар алдынан Үтенесем белдерәм. Каналды һез күсермәгез. без йырсы түгел, беләм. 1 минут кына түзһәгез. Без рәхмәтле булырбыз. Безгә текә клип кәрәк. Булдыра алмайбыз унһыз. Языла, тапшыру языла. Үз егет уны алып бара. Клип төшермәгән кеше юктыр. Ярдәм ит безгә